Odoo qixxeessitinoti loosinke mine miila Biruktaawit Birhaanute aantanno odoo widira sae. Sidaamu dagoomu mootimmara sa'u lemiina shoole saate giddo shoole xibbenna mittu mannira assinoonni laaboraatoorete buuxonni sajjiina lewu manni giddo koroonu vayrese afantinota qoqqowu dagoomu fayyimmate inistituute egensiissu. Seeru seejjo minna lendanna addi addi uurrinshubbara xissotenni amadamanno manna bande owaante aate amanyootino kaajje sufamanni leellanno. Yisaaq Fiqruhura ledote odoo noosi. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Dagoomu Fayyimma Uurrinsha woy Inistituute Sooreessi Dokter Maatte Mangashihu tuqu xaadooshshubbara uyno xawishshinni, sa'u lemiina shoole saate giddo shoolu xibbinna mittu manni aana assinoonni laaboratoorete buuxonni sajjiina lewu manni aana vayrese afantinota xawisanno. Konni lemuu kumi lamalu xibbi sajjuu manni buuxo giddo mitto kume sase xibbe lemiina lamala manna ikkaahu koroonu xisso noositaati buunxoyihu. Konni giddono sajjiina lewu manni lemiina shoole saate giddo buuxo assinoyinsahu shoole xibbenna ontayina mitto manni woyyaawinota noonke mashalaqqe leellishshanno. Konni giddono sajjiina settu sa'u lemiina shoole saate giddo woyyaawinoha ikkanno. Xaa yannara anganke keeraa'mine agarreemmohu sette xibbenna lamalayina onte mannaati. Konni giddo shoolu manni quuxxote xisso aana xaa geeshsha anganke leellanno. Tonaa ontu manni Sidaamu gede lubbonsa hoogino. Xaa yannara aja ajeenna konne amadamino yine kulleemmo mittu kuminna sasu xibbe ali manni giddo rooru manni Hawaasi quchuminni amadaminoha ikkeeti leellahu. Qoqqowoho buuxote dhuka woyyeessate loonsanni loosinni mitto ikkino reqeccaawino manni qooxeessira gaadunni assinanni laaboraatoorete buuxonni mitto ikkinohu seeru seejjo minnarano mannaho gaadunni fulle naamuna haa'noonnihunni lame xibbe hobbi yaannohu amadamasi kayisinohu Dokter Maatte, fayyimmate biiro seejjamaano noowanni baande keeshshiinshanninna malaatu leelleenna xissote giddora eiha kayinni rahotenni hikkiminnu owaante uynanni mereersha haare harate ogimmate irko assitanni noota xawisino. Hawaasa noo usuru mine calla ikkikkinni Yirgaalamete noo usuru mineno lede wolewano usuraho balanxe keeshshiinshanni base ledo amadisiisamino lame xibbe ajinokki manni tenne xisso amadamino gedeeti. Lawishshaho Hawaasi usuru mine kayinsummoro xibbenna settayina lee manna ikkaahu tenne xisso amadamino gedeeti kayinseemmohu. Wole wole usuru mine ledo amadisiinsameno gatewo sajjiina lame manna gamba yaannohu tenne xisso amadamino baadiyyete amadammaa gede aye loosu baseno keeraancho ikkasenna woy dhibbu dimare diilla yine worre bandoyi nookki geeshsha Konni gari mannu amadama dandaannota afa hasiissanno. Kuni manni dandaamiro baxxe kae amadaminohu mitto basera hige kae keeshshanno gede hakkonni usuru minenni hakko badate looso loosateeti wo'naalloyihu. Qoqqowoho reqeccaabbino qooxeessubbanni mittu Industirete paarkera loossanno loosaasine ikkitanna, kunni qooxeessirano amadami manna bande keeshshiinshanni gede paarkete ledo halammetenni loonsanni hee'noonnitano buuxisino. Wole widoonni, Hospitaalete giddo owaante uytanna ogeeyye tenne xissonni amadantara dandiitanno yee, kayinni ogeeyye bayichunni bayicho soorratenni hasiissanno owaante uynanni hee'noonni. Tenne gobbaanni wo'munni wo'ma hospitaalla uurrisate loosi nooikkihura dagoomu hasiissanno owaante shiqe horoonsi'ra hasiissannota xawisino Dokter Maatte. Fayyimmate ogeeyye loosu korkaati kainohunni tenne kainohunni baalunku kikkisamoommo yee mito yite kayisa garantino gede heedheenna mittu manchi kikkisama dandaanno hattee loosu kifile mannaati yine ammannanni daafira hattee loosu manni kifile noo manni umo xaaddote kikkiso heedhuro umonni naamuna aanno gede uu gedensaanni aja ajeenna lamalu barrira minesi keeshshanno gede assinanni. Tenne ledo amadisiisamete lowo manni kikkisaminoha ikkiro hakku gatatenni owaante hakkowa hatte yannara taxxi yitara dandiitawota mittu gari afa danchate. Ninke garinni Yirgaalamete hospitaaleno ikko albaanni lawishshaho Wotararassu hospitaaleno kayisa dandiinanni, Majo hospitaaleno kayisa dandiinanni, Boonano hattoori kalaqame saino. Adaare hospitaalerano togo ogeeyye konni garinni amadante sa'ino gedeeri noona. Lamete hospitaale ledo amadisiisame kalaqaminohuno Tenne giddo xisso woyim utto owaante gonxe adhinanni kifilera lamu ogeeyye geeshshi amadantino. Hattee akkawaawera millisa ogeeyyeeti tenne mine keeshshitanno gede assinoyeti. Hakkii saeenna caabbichu qooxeessira loossanno ogeeyyeeti konni garinni amadantinotina. Wole baxxeewo baalemuyi amadamino yineenna ninkewa shiqinori dino. Konni akkawaawera wona yuummo garinniiti owaante uynanni gedenna hakku garinni mannuno owaante adhanno gede assinoonni. Ninke garinni kayinni wo'ma cufante hospitaale sayinsoommo sokkono dino. Qoqqowoho mitte laaboraatoore annimmatenni, layinkita halammetenni horonsi'nanni hee'noonnita buuxisinohu sooreessu, kayinni laaboraatoorete anje ikkikkinni buuxo assi'rate hasattonna ogeeyyete ikkadimma anje mitiimma ikkitinota kayisino. Aja ajeenna mitte maashine mittu kumi geeshsha barru loosa dandiitanno yinanniri noo daafira kowiicho lende ha'ra dandiineemmona xa laaboraatoorete qarra ikkikkinni gamba yee daanno naamuni anjeeti yaate mittu garinni kayisate banxeemmohu. Layinki garinni hakku aana konne naamuna daanno woyte gamba assine sonkanni woyte fayyimmate ogeeyyewa mashalaqqe garunni taje garunni wonshe soa hoogate kainohunni hakku seeda yanna adhanna suudeho qolate yine ka'ne lowo yanna adhinanna hakku keeshshiishannaati barru giddo lowo lowo gumi fula hoogawo yinannita kayisateeti. Konne kayinni taashshe ha'rate woraddate annu annu woradira biyaansi ikkitino yanna geeshsha mageeshshi manna buuxo assa dandaanno, insawa mageeshshihu reqecci yiino manni hee'ra dandaanno yinannihunni xaa yannara hakku gari beenke uyinoommonsa gari no yaa. Koroonu xisso tenne yannara kaajjitanni noohura tenne gatisa dandiinannihu meessanna maatenke xissotenni gargadha dandiiniro calla ikkasinni ogeeyye yitannore seekkine agadha hasiissannotano jeefote Dokter Maatte buuxisino. Qoqqowoho koroonu xisso gargarooshshi aana hedo cu'mishiishate looso aantanno Qidaamete barra gaadunni assate baalanti fayyimmate uurrinsha qixxaawo gudde loosu giddora e'e nootano Dokter Maatte jeefote kayisino. Haaronna yannitte gibrinnu tekinolojenni goyirete laalcho laashshidhanni afantannota Gorche woradira baatto loosidhe galtinori coyidhu. Woradaho onte kume aleenni ikkitanno hektaare baatto goyirete laalchinni latisate mixi'ne loosu giddora e'noonnita woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini egensiisino. Kaasi Jombolihu qixxeessino odoo Deliil Qaasimihu shiqishanno. Woradaho goyirete loosi aana bobbakke afantanno baatto loosidhe galtinori uyitinno hedonni Wixaho albaanni baattonsa sase marro loosse shaqqishshe qixxeessi'ransa xawissino. Olliinsara afantannori handaaru ogeeyye uyitannonsa amaale garinni sa'u yannara fincite wixxanni keeshshitinnoha aguratenni xuruurunni wixi'ra hanaffinota kulte, dooraminno wixanna madaabbarano waaxose agarte horonsidhanni afantannota coyidhino. Rosiishsha uyiteennanke hakko rosiishsha adhine ka'neenti shallashalleemmo, winsoommota layinkimeeshsho loonseemmo, sayikkimeeshsho masimara darreemmo. Konninni lowo xiqime adhinanni leellineemmo. Albaanni mulla fincine loonseemmo waro wona umonte gede shiima baatto lowo baatto loonse shiima gede adhineemmo. Xa kayi masimaru mangintenke tini rosiisseenanke rosiishsha giwirinninke eennonni adhine loworicho adhineemmo. Shiimu bayichinni sajjoo shoyillaa kuntaala konninniiti adhineemmohu. Masimaru looso jammarummonku lee dirooti. Leewunku dirinni alba bittana bire yannara bittana wixi'nanni lame sase hektaarenni onte mitte lame sase mato sa'ne diha'nanni. Kayi xa masimaru mitte hektaarenni lemoo sajjoo kuntaala wuxxeetaamma hakkuyi lewu diri kawa ikkinoho. Albamma bittana winxe. Kayi xa baalemu ee ko gari loosidhe ko gari masimara dadhe yeenna hakkuyinkunni leelki dirooti kuni hakkuyinku jammare masimaru loosidhe. Woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Demmeqe Daammenehu woradu goyirete laalcho illachinshe loonsanniho yee, konnirano baalante olluubbara onte kume mitto xibbenna tona lame hektaare baatto ontu laalchu daninni latisate mixi'ne xaa geeshsha assinoonni millimmonni settawo anga ale gumula dandiinoonnita kulino. Xaphoomunni woradu koye diro loonseemmo yine mixote amandoommoti ontu kume mitto xibbenna tonaa lame hektaareeti. Giwirinnuno giwirinnu laalchino yannanniha ikka hasiissannose. Yannanniha yineemmo woyte mite tekinoloje amande loonsanni garaati. Hakkiichinni saeenna tekinoloje amande loonsiha ikkiha ikkiro laalchonna laalchimma alba noowiinni gotti assa dandiinanni gede horono afi'nannihu hakkiichinni konni alba afi'nanni horo alee ikkitino gede Konne kayinni horonsi'nanniha ikkiha ikkiro mitte tekinoloje horonsi'ra calla ikkitukkinni woyyaawino wixa na woyyaawino gidu dana horonsi'ne ikkinota kulate konne baala qixxaawo assine hee'noommoha ikkino daafira xa hee'noommo deerri almost Xaphoomu gudate widiraati ha'nanni hee'noommohu. Mitte lamala gedensaanni xaphooma meerete looso gundeemmowaati ikkaahu. Aantanno yannara gatino looso gudate hajo la'anno bissa ledo kaajjado millimmo assinannita kulino sooreessi, dhibba gargaratenna shuqunu loosono wixu hoodera kaajjinshe sunfannireeti yino. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mengistu Bullo Hissidoonino looso hanafate albaanni woradu deerrinni hajo la'anno bissa ledo hasaawa assine sumuu yini gedensaanni millimmo hananfoonnita qummi asse, irkotenna harunsote loosino sufamanni afamannota buuxisino. Baatto loosidhe galtino dagara dooramino wixinna madaabbaru anje xaaddannokki gede Asallu gibrinnu buuxishshi uurrinshanni abbine tuqinseena wixidhanni afantannota kulinnohu qaru gashshaanchi, wixa calla jeefishsha ikkitinokkihura baalunku towaanyonna laalcho gummaamo assa agarantannota huwachishino. Wole hajo agurre jajjinke giddora e'ne sharro assa, sharro assineemmo woyte woyyaawino gibrinna, yanna kaima assino gibrinna tekinolojete harinsho horonsi'ne hara hasiissanno. Yuuriyu shoollayina ontu barri giddo tuga hawa dihasiissannonkeeti loosidhe galtino daga. Kuyi daafira tenne harinsho ko garinni amande mitto ragaanni kalqe shembe assa koroonu xissono gargadhinanni wole ragaanni kayinni assineemmo sharro latishshu aana fanneemmo oli ajjintanni dhaabbatinoha wolehono demmo latishsha yawo lawishsha ikkaaha loosa qara hajooti. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.